Oke, welcome to my XDPA channel. Pada kesempatan kali ini gue bakal coba jelaskan kepada teman-teman semua gimana cara mindahin sound library yang dari dikenal ke eksternal teman-teman semua. Oke, caranya mudah banget sebenarnya. Pertama, teman-teman buka Finder. Setelah itu jika teman-teman tidak ada tab seperti saya, teman-teman bisa lihat di atas, pilih buka. Setelah itu teman-teman pilih komputer, atau teman-teman bisa ketik di keyboard Shift Command C gitu. Oke, lanjut di eksternal teman-teman kalian, pilih dulu dimana mau kalian pindahkan. Contohnya saya di gini, pindahkan ke My 2. Di dalam harddisknya teman-teman bikin folder seperti ini, seperti yang saya bikin ini, folder baru. Setelah itu teman-teman rename folder tersebut dengan sound library. Setelah itu buka folder, bikin folder baru lagi, teman-teman rename folder baru teman-teman ke logic content. Oke, kembali lagi ke terminal. Setelah dapat menu seperti ini, teman-teman buka Macintosh HD. Setelah itu perpustakaan. Di MacBook saya menggunakan bahasa Indonesia, jadi bahasanya perpustakaan. Jika teman-teman masih memiliki bahasa Inggris, di MacBook teman itu bernama library. Oke, application support. Setelah itu di logic teman-teman bakal lihat sound library yang telah teman-teman download. Setelah itu di harddisk teman-teman di folder logic content. Setelah itu bikin lagi folder logic, buka, teman-teman pindahkan data internal sound library yang ada di sini ke harddisk teman-teman. Di sini saya sudah pindahkan ya. Setelah itu, setelah terpindahkan, teman-teman delete yang ada di internal. Oke. Setelah itu teman-teman buka terminal dengan cara ketik di keyboard Command spasi. Nah, pada pencarian slot klik terminal. Oke, terminal. Oke, pertama teman-teman klik atau ketik sudo spasi strip s. Teman-teman enter, masukin password teman-teman. Oke, setelah itu tekan enter. Nah, di sini teman-teman ketik ln spasi strip s. Oke, spasi. Nah, di harddisk teman-teman folder yang bernama logic, ini saya lihatin lagi, sound library, logic content, logic, teman-teman drag ke terminal. Oke, setelah itu di internal teman-teman. Oke, saya ulang lagi, Macintosh, perpustakaan, application support, di drag ke terminal. Oke, setelah itu teman delete sampai kursornya dempet ke T support ya. Oke, setelah itu ketik garing, klik logic. Oke, setelah itu enter. Nah, ini sudah berhasil teman-teman. Di internal bisa teman-teman cek ini application support. Sudah ada data logic yang langsung mengarah ke harddisk teman-teman. Oke, setelah semuanya selesai, teman-teman buka logic. Nah, ini semua data yang ada di internal saya telah berhasil dipindahkan ke harddisk. Ini beberapa yang saya download sebenarnya sudah bisa digunakan. Oke, sekian dulu video dari saya, semoga bermanfaat. Saran dari saya, pertama teman-teman harus
setiap buka Logic Pro-nya, teman-teman sambungkan harddisk terlebih dahulu baru bisa dibuka. Kalau tidak, data yang ada di harddisk teman-teman tidak bisa dibaca. Yang kedua, setiap teman-teman mendownload sound yang ada di Logic, teman-teman harus download dulu harddisknya. Oke, jika ada pertanyaan tulis di kolom komentar. Jika channel ini bermanfaat, teman-teman like, dislike jika tidak suka, jangan lupa subscribe channel ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.